YouTube, espero que esté muy bien. En este nuevo video les traigo cómo escuchar el sonido de tu computador en el teléfono, en el dispositivo Android o iOS que tenga. Lo haremos con esta aplicación que se llama Soundwire. Esta aplicación la dejaré en la descripción del video para que la descargues. Lo primero que hacemos es abrir el ejecutable. No, el ejecutable no, sino el archivo zip donde lo comprimí, y aquí está el setup. Lo ejecutamos, ya minimizamos esto, lo ejecutamos y me pedirá el permiso de control de cuenta de usuario. Le damos a que sí, le damos a siguiente, acepto los términos, siguiente, siguiente, siguiente e instalar. Esto es una instalación muy rápida y ya aquí está instalado. Le damos a finalizar y la aplicación sale aquí. Aquí dice el dispositivo multimedia de default. Aquí me dice una nueva versión de Soundwire es disponible, pero no va a ser necesario por ahora. Solo lo que tienes que hacer es descargar esta misma aplicación y editar el puerto, que ese puerto ponerlo en la aplicación del teléfono, y cuando lo pongas ahí, aquí va a decir conectado en letras verdes y se va a ir todo el audio del computador a la aplicación por medio de Wi-Fi, y puedes grabar tu voz y todo eso con estas opciones. Espero que este video haya sido de su agrado. No se olviden de comentar y de suscribirse a mi canal.